saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku nĩkĩendee nesa kũvika vau ũmũnthĩ wĩ wa thanthatũ wa matukũ 26 mwei wa 11 mwaka wa 2022. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, maũvoo meũkonia ũteti, maũvoo meũkonia mawĩthyũlũlũko, maũvoo meũkonia kĩsomo, na ĩndĩ maũvoo ma mathaũ kuma kũya Qatar nĩ nthĩnĩ wa World Cup. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Johnson Muthama nĩwamwenda Raila Odinga amũnenge President Ruto mwanya athũkũme. Ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kũkany'a ala meũtema mĩtĩ na kũvĩvya itheka. Mbunge ya Kitui kwendeka ĩkatĩĩe kũvĩtũkĩthya maminista ma Ngavana Julius Malombe. Na volisi kwendeka ĩkwatĩanĩe na maovisaa ma kũsũvĩa syana na kũisiĩĩa kũtekwa nyara. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na Ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Nengeleeli woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala wĩthĩwa ndiũnengeleelya. Twambĩĩe na livoti ĩno yĩ vaa. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwavikĩĩa na kũweta kana vai kĩndũ kĩtonya ũmũsiĩĩa kwosa ũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya MCA wa ward ya Ndalani, Ũkamba wa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, Kalonzo nĩwasya kana ona President William Ruto nĩwĩsĩ nesa we Kalonzo nĩ mũisyo mũnene kwake. Ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti na spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩmakũlya atongoi ma Ũkamba makwatane nĩ kenda kũmũtonyethya Kalonzo kwosa ũsumbĩ 2027. Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya livoti. Atongoi kauta ma Ũkamba nĩmakũlya kwĩthĩwa ngwatanĩo katĩkatĩ wa kaunti itatũ sya Ũkamba, Kitui, Makueni na Masakũ. Twĩkale twĩ ĩtina wa mheshimiwa witũ party leader, na inĩsĩ vala elekele no kũtwa vandũ vaseo. Aa matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi maineena kyathĩnĩ kya kũthoka mũsyĩ kwa MCA wa Ndalani Francis Kitaka, measya kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya nzika yoo sya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Nĩenda ũkwasure, Your Excellency, nĩtũũthũkũma ĩmwe na nĩtũngĩanĩe Masakũ yonthe ĩneene na wasya ũmwe nĩ kenda tũtetheke ta mbaĩ ya Akamba. Nĩenda ũtavya andũ asu mekuma ngalĩ ĩya ya Makueni na kũngĩ makoka kũkimany'a andũ ma Masakũ nĩmevetange. Kavindanĩ kau, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper ũla ĩthokete kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwumbũla kana nũkũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩũlũ wa kwaka silanga wa Grand Falls, ũla kwĩanana nake ũkũete mawĩa maingĩ kwa ekali ma kaunti ya Kitui. Lakini mbee wa maũndũ onthe, Kenya ĩthĩwe na mũuo. Silanga ĩsu ĩna maana. Ve ĩngĩ yatheea through Seven Falls Dam, inaitwa High Grand Falls Dam. Tulisema tutashirikiana na Ruto na serikali yake, watu wetu wapate manufaa. Ĩngĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũkwasya kana vai kĩndũ kĩtonya kũmũsiĩĩa kũlika State House mwakanĩ wa 2027, ayasya kana o nake William Ruto nĩwĩsĩ akamũsinda ũsakũaninĩ ũũ. Nimeona yote. Nĩmũmbĩthukĩĩsye mbaitũ? Yaani, tumeona yote Kenya hii, Mũkamba ĩkwate na ũyo vakavyũ kũlĩ. Yu vai kĩndũ kyaũsiĩĩa Kalonzo ũtw'ĩka president wa Kenya. Nĩmwĩw'a ũndũ nasya? Vai kĩndũ. Kĩla kĩvo nĩ Ruto na nĩwĩsĩ. In fact, anaisye nĩsĩ Kalonzo nĩwe ũngaũmbinga 2027. Nĩwĩsĩ ũu? Ruto nĩwĩsĩ. Na wote ninajua Ruto, Raila, wote najua Uhuru hawa. Tunawajua. Lakini mimi napenda nchi yangu kabisa. Ndio sababu nĩ andũ maitũ kwa mara ya tatu mfululizo, ekai nathũkĩi tũkũnĩe Raila. Yu Anzaluo maneena ta Ĩkũyũ. Kalonzo 2027. Nzaluo syonthe. We Kalonzo 2027. Nzaluo ivangĩtũ. Kai twĩkwatye ano makaanĩĩsya ndeto syoo. Nũndũ nĩkyo kĩtumi. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Kwa kwona naĩle kũtwe weethĩa ndyaĩ na. Nĩ mũvea mũno Stephen Mwema kwa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ Kalonzo aĩtye we 2027 no nginya akavikĩa na kwosa kĩvĩla kĩĩ. Easya ona Ruto nĩwĩsĩ nesa kana Kalonzo nĩ mũisyo mũnene. Yĩsĩ woni waku nĩ wĩva? Tũendee na maũvoo maitũ. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama Nduya, nĩwamwenda mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kũnenga President William Ruto ĩvinda kũthũkũma ene nthĩ ma Kenya na kũeka kũmwilĩĩla kana kũweta maũndũ matatonyeka kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ĩno. Muthama nĩwaweta kana thĩna mũnene wa Raila Odinga nĩ kũlea kwĩtĩkĩla kũsindwa nthĩnĩ wa ũsakũani, o na kwĩthĩwa we mwene amũkwatie mbau savalĩ kauta. Kwĩanana na seneta ũũ wa mbee wa kaunti ya Masakũ, nĩ kana Raila kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũvũavũanĩa Akenya, ayongela kana silikalĩ ya Ruto nĩthũkũmĩte na yĩna kĩeleelo kya kũendeea kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Johnson Muthama, ũla waĩ seneta ya kaunti ya Masakũ, na ĩngĩ yu mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, nĩwaweta kana mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga ena mũvango wa ũvĩndũa ũtongoi wa William Ruto, na vai vata ndongoi ĩno ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩkaendeea na ũvũvũany'a ene nthĩ. Nawe Muthama nĩwaweta kana nĩwĩsĩ nesa Raila nde vata na mũuo, na kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũendeea na ũvĩngĩĩsa maũndũ ma nthĩ ĩno ya Kenya. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga saying he's going to call for mass action, ajaribu kupindua serikali hii. Mi nataka nimwambie Raila, umekaa na Muthama. Muthama anakujua kama hii kitambaa yake iko kwa mfuko yake hii, vile ninaifahamu, hivyo nakufahamu. Na wewe ni mtu huwezi kukaa pahali pana utulivu na huwezi kuweka amani. Kazi yako ni kuongea na kutaka kuonekana unaongea na unasukuma yale ambayo hayawezi kutembea. Yu nĩwamwenda Raila Amolo Odinga kwĩtĩkĩla kũsindwa nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu, na kana vena vata mũnene akethĩwa na ũmĩĩsyo, na yĩĩ nĩ ĩvinda ya Raila Amolo Odinga kũthũmũĩa maũndũ ma ũteti. Mi nakwambia, tuliza mboli bwana, chuma chako kimotoni, bado inachomeka. Tulia, tumekushinda, na sasa imefika kiwango chako cha kuacha siasa na kuanza kuenda nyumbani kutengeneza na kulisha kuku wako, kupanda sukuma na kuangalia compound ya nyumba iko namna gani. Kama no unamjina baruka na mkae na ngawa ya Wavinya. Ĩkya Raila kwa watemele ĩndũ. Nĩ vala waweta kana nĩ ĩvinda ĩla silikalĩ yaĩle ũnewa ĩvinda yĩanĩu kũthũkũma mwene nthĩ, na mwene nthĩ vai vata makaendeea na kwĩtĩkĩla ũkengwa kana kũlika ũkalĩkonĩ ũla ũtonya ũvalũkya maũndũ moo ma kĩmaendeeo. Kwa sababu wewe unataka sasa, anafikiri anaweza kubabaisha Ruto akimbie, Akamba, Ruto kote mũndũũme. Eva naye mie Uhuru ekalile kĩvĩla akwete mavuti na mbĩngu, na imbesa si syake. Ndinamũkũĩlĩsya kĩvĩla, ndinamũtwaa Katundu, Raila eka ũtũnyamasya. Kĩndũ kĩĩ nĩ kĩito ndavikya. Tunataka heshima ya nchi. Tumeingia Central Bank, hakuna pesa. Kila kitu yote ilikuwa imerokotwa na kwenda, kwa sababu walijua, walichukia Ruto ataweza kumlazimisha na kumnyamazisha kwa njia, anyamaze kwa njia ambayo haifai na ni ya kilazima. Yu emenda atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei kana ũvĩnzani kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũtonyeleela kũla kwĩ silikalĩ na kũthũkũma ene nthĩ, vala waweta kana nĩ ĩvinda yĩla mbaĩ ya Mũkamba yaĩle ũnewa ndaĩa vamwe na kũsũvĩa ũtongoi wayo kwaĩa kĩthekanĩ. Na mũtumĩa ũsu na ala wĩ namo, amwe nĩ maitũ, me ĩsua yĩĩ yaĩkili ũthũa, na yĩilyĩ mbasi ĩngĩ ũngĩ vaa ya Katolonĩ, ĩandĩkĩtwe ti kĩkw'o na ti kĩtĩu, na ndĩ injini na ndĩ maaũ. Kwoou asu mewe yu moke tũlike serikalĩnĩ, kana mwĩasya ata? Kwa ekai nĩmũkũlye. Wola mwana witũ mwonie ithyũũkw'a nĩ vwana ũsu ĩkoti yĩkĩte ũĩ. Myaka 5 nĩkũthela kwa opposition. andũ moke tũlike serikalĩnĩ, twose mbaĩ ĩla kĩene. Ũla wĩ mwandĩki kyamanĩ kya kũtetea mavata ma alimũ vaa nthĩ ĩno ya Kenya, Wilson Sossion, nake nĩwakatha ĩtambya ĩmwe ĩla ĩendee na kwoswa ĩũlũ wa kĩsomo, vala waenda nzama ĩ mwanya ĩla yolotetwe kũthũima maũndũ ma kĩsomo kya CBC kũĩkĩĩthya kana nĩkyeethĩwa kĩ kya kũuna ene nthĩ ma Kenya, na kana kĩsomo kĩla kyaetwe ti kya ũvĩngĩĩsa na kũendeea na ũnyamasya ene nthĩ ala mena ũkwati mũnini. You know, we must prepare our students to be global citizens, not village thinkers, global citizens. You've heard what he has been doing, touching lives of many people. One of the biggest problems that I complained about how CBC was rolled out. Na vile ile serikali ilikuwa inaondoka, ilikuwa inaharibu masomo yetu. Because education must be provided equitably for all Kenyans. But if you have an education system that excludes majority of the poor Kenyans, then it is not the right one. I'm happy he's leading a team. I'm sure we'll get very good product and we'll have a wonderful education system that is made in Kenya. Sio ile tunaletewa. Our own education system that we make it here, that is going to transform this economy and ensure that our youth are properly employed. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ ũla ũnaĩ ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nake nĩwaweta kana no nginya amũika makaendeea na ũsũvĩka, na nĩ ĩvinda ya nthĩ ĩno ya Kenya kwosa mwolooto na kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko onthe ala meũthũkũmĩwa nĩ ene nthĩ ma Kenya nĩ meanĩu, na moathũkũmi mainaendeea na ũteta ĩla maendee na ũvĩngĩĩsĩka nthĩnĩ wa mawĩa ala matethasya. So that our best can work in our country and in Africa without having to look backwards and to fear and to think that their lives will not be realized because they are working in a hard environment. And I think when that happens in Africa, you know, this college of professors, you know, sometimes you're at the end of your life and you ask yourself, "What did I achieve?" And sometimes you say to yourself, "I could have achieved more if the environment was better." But we are looking to another Kenya. We are looking to, I hope, another Africa like the director of the World Bank Ethiopia said, there are young people who want to really give to their continent, but they need an environment. And we are happy that this young person lying here was able, even within a short time in Ethiopia, to touch 7 million, 8 million with his colleagues. Nĩw'o ũtongoi ũla ũtũmĩiwe mũno metho nĩ ene nthĩ, na mũno ala manakũnie kura ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu, na kũsyaĩwe kana matunda na mawatho ala methĩtwe mainengane nĩmeanĩiw'e kwĩ ene nthĩ ma nthĩ ĩno ya Kenya. Kuma Mbilinĩ vaa Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwenda ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu kũsũvĩa mĩtĩ ĩla yĩendee na ũvandwa kwĩsĩla mũvangonĩ wĩ mwanya wa silikalĩ wake vamwe na ikundi sya isionĩ kana community based organizations. Ngavana ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ ĩũlũ wa ũtemi wa mĩtĩ na myaki ĩla ĩnakũsĩw'e iĩmanĩ sya Katende na Kĩtondo. Mutula aneenea kũya Mbooni ĩsesonĩ ya ũvandi wa mĩtĩ na vala mĩtĩ mbee wa 22,000 ĩkũvandwa isionĩ sya Ũtuneni na Kĩsaũ Kĩteta. Caleb Kyalwa Mũtũnga nũkũelesya mbeange. Ũtuneni, Kĩsaũ Kĩteta, sub-county ya Mbooni, nĩvo ĩseso ya kũvanda mĩtĩ mbee wa 22,000 kĩeleelo ne kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nthĩnĩ wa mũvango wa kwĩtana syũmbe kumana na ũalyũku wa nzeve yambĩĩsya. Makundi ma isionĩ na ala kwa Kĩsũngũ wendeew'a mesĩkanĩe ta CBO, Community Based Organization, makũnĩtwe njeki nĩ shirika ya SDG kana wendeew'a Sustainable Development Goals, makwatĩanĩa na ene nthĩ o vamwe na ũtongoi wa kaunti ungu wa Ngavana Mutula kũvanda mĩtĩ sukulunĩ ũũ wa mũsingi. Ũmũnthĩ nĩtwavanda mĩtĩ mbee wa 20,000 ward itatũ, ila nĩ Kĩteta Kĩsaũ ward, Kĩthungo Kĩtũndũ na Mbooni ward. Na mĩtĩ ĩno twĩvanda isionĩ ila sya public kana public land. Nĩtwavanda mĩtĩ masukulu, makanisanĩ, maovisinĩ ma chief, nĩtwavanda pia masivitalĩnĩ na ngongonĩ kũla kũtw'ĩku, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwasiĩĩa ĩla yĩtawa soil erosion. Kwoou kĩla twenda nĩ kĩla mwananchi amanye vata wa kũvanda mĩtĩ. Nĩtwakwatanĩa na mashirika tofauti. Twĩna ĩla yĩtawa Asia Forum, twĩna kĩkundi kĩtawa Lower Mbooni Development CBO, twĩna kĩkundi kĩngĩ kĩtawa Save Our Rivers, kyumĩte kũya Meru, Twĩ na andũ ma World Champion Safari Rally me vaa. Akĩneena na kĩsese kĩĩ ĩtina wa ĩseso yĩĩ yĩ mwanya ya kũvanda mĩtĩ, ngavana nĩwaumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ ala me kũu sokonĩ, syana ila syĩ sukulu, na mũndũ w'onthe kwosa ĩvuso ya kũĩkĩĩthya kana mĩtĩ yonthe ĩla yavandwa nĩyĩana yĩ nzũvĩĩku, na vala wamenda o ĩngĩ ene nthĩ kwambĩĩsya kũsũanĩa ũndũ wa kũvanda mũtĩ wa mũthulu ũla yu ũtw'ĩkĩte kĩketheo kya mbesa kumana na ngii sya mũtĩ ũũ kwĩthĩa syĩthooew'a kambuni ũmwe mũnene ũla wĩ vaa kwa Kathoka Makueni, na ũla ũkete ũseũvya mauta kumana na ngii sya mũtĩ ũũ. Nĩngwenda ũkũlya ene nthĩ nũndũ wa mũnyao ũla ũnaĩ kw'o, mawĩthyũlũko nĩmavĩndũkie, na kwoou andũ ala makwatie mbua na andũ ala masũvĩte mĩtĩ. Kwĩ isio mbingĩ sya Kenya itakwatĩte mbua, kũndũ kũmwe kũtaakwata mbua for the last syumwa ilĩ, na kwoou mĩtĩ ĩla twavanda na ĩla yavandwa, nĩngũkũlya andũ ala ta masukulu na ndũnyũ na masoko ala makwatie mĩtĩ, mĩtĩ ĩno ĩsũvĩwe. Nĩ ve kĩndũ tũũmantha na afadhili maitũ kĩĩtwa carbon credit. Na carbon credit isu tũtonya ikwata kwĩanana na mĩtĩ ĩla tũvandĩte. Ala moosa mĩtĩ ta ĩno ĩkwĩtwa ithulu ĩno na Kĩsũngũ yĩtawa croton. Ve kĩwanda kĩ kwa Kathoka kĩũnenga andũ mbesa nũndũ meumya mĩtĩ ĩno makaseũvya kĩndũ kĩtwa castor oil. Kwoou nĩngũkũlya ene nthĩ mavande mĩtĩ ĩno tũvũthasya yĩtawa ithulu nũndũ nĩmũtonya ũthua o mĩtũkĩ. Ĩndĩ o na ũu wĩ vo, ngavana nĩwaumya ũkany'o ĩũlũ wa ũtemi wa mĩtĩ ũla wambĩĩsye kumbũka syĩmanĩ sya Katende na Kĩtondo, na ila myei ya navu ĩtina inakete ũvuthwa nĩ mwaki. Nĩneethĩie kana myaki ĩla ĩnaĩ kũu Mbooni, Katende Forest, myaki ĩsu ĩnaĩ myaki, ve andũ manakũnaa o wĩa woo. Na maivanga kana nĩmeũvosya myaki ĩsu, ve mũndũ ũnalikile vu na atũa mbwaũ mbingĩ mũno vyũ. Na nĩtũkũlilye silikalĩ masisye andũ ala manasũvĩaa kĩtheka kya Katende Forest maumw'e kũu haraka sana, nũndũ andũ asu nĩmanakũnie ũkola. Na ona mbwaũ isu, mũndũ ũla ũnatemaa i mbwaũ atia ĩ machine, na atia ĩ machine, i mbwaũ sya syĩvika volisi weethĩa i mbwaũ nĩsyaie. Na maasya mũndũ ũsu nĩwe ũnasyokie. Yu ena embwa nasyo nũnoliwe ĩ machine yake, anokie kwosa mbwaũ ata. Kũu yĩmini community ĩla yĩ kĩsio kyu, onayo nĩyalĩte kwĩkunĩkĩla, nũndũ machine ĩsu ĩnatemaa mbwaũ isu, ĩnatemie foot singĩvĩte umeva. Ĩseso ya kũvanda mĩtĩ Makueni nĩvikie isio kauta sya Mbooni, Kaiti na Kibwezi. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, Makueni. Twĩuma kwa Caleb Kyalo, kaunti namba 17, twĩthi kwake Onesmus Kyalo, kaunti namba 15. Ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui no maendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o kũkonia kũũngamw'a kwa ĩseso ya kũthũngũlũlwa kwa masyĩtwa ala kana masyĩtwa ma maminista ala ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, ũnoolotile na kũmanengane mbungenĩ kũthũngũlũlwa. Nguthu ya amũika kuma Mũtomo Kitui kya Ĩtheo nĩyatũla mũtĩ mbunge ya kaunti ya Kitui kwa kũselesya kũvĩtũkĩthya masyĩtwa ma andũ 10 ala mendekethetw'e kũtw'ĩka maminista. Maineena na andĩki ma maũvoo mũkaawanĩ ũmwe sokonĩ wa Mũtomo, matongwe nĩ Bernard Mũnyao, amũika aa nĩmenda ũtongoi wa mbunge ya Kitui ũkalaate kũvĩtũkĩthya masyĩtwa asu nĩ kenda ene nthĩ matonye ũkwata ũthũkũmi ũndũ vaĩlĩte. Onesmus tũnengelelye ngewa. Nguthu ya amũika kuma Mũtomo Kitui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui nĩyatũla mũtĩ mbunge ya kaunti ya Kitui kwa kũselesya kũvĩtũkĩthya masyĩtwa ma andũ 10 ala molotetwe kũtw'ĩka maminista silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Maineena na andĩki ma maũvoo mũkaawanĩ ũmwe sokonĩ wa Mũtomo Kitui kya Ĩtheo matongwe nĩ Bernard Mũnyao, amũika aa nĩmamenda ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Kitui na spika wayo, Kelvin Kinengo, makalaate kũvĩtũkĩthya masyĩtwa ma asu nĩ kenda ene nthĩ makwate ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Twĩ vaa ta nguthu ya Kitui South ya amũika ma Kitui South, na tũseng'aa nĩkĩ County Assembly ya Kitui ĩkũlea kũvet na kũ approve the CECs kana ma ministers ma county ya Doctor Malombe. Nĩtũkũlasya speaker wa County Assembly ya Kitui, Kinengo Katisya, wĩthĩe nĩwakalaata nĩkwĩthĩa oyu matukũ 22 kuma Doctor Malombe a present nominees syake katika County Assembly. Kũu nĩtũkũlya Kinengo na ma MCA ala angĩ moolea nominees sya County Executive Committee members movĩtũkĩthw'a ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Kũu tũũmakũlya mekane na ũvoo woo wa kũtwaa siasa duni katika county assembly, nĩkwĩthĩa andũ ma Kitui County nĩmakwenda ũthũkũma nĩ Doctor Malombe. Amũika meteta kana nĩ ĩvinda yĩasa kuma masyĩtwa aa manenganwe mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ kenda mathũimwe, maiteta kana ĩseso ya kũthũima aa 10 nĩlikĩlĩĩtwe maũndũ ma ũteti na kũtuma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui atakwata ũthũkũmi, na yu menda ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Kitui na spika wayo makalate ĩseso ya kũmakunĩkĩla asu molotetwe. Julius Makau Malombe nũnolotie maminista make, na nĩtĩkwĩw'a maminista nĩmakwenda kũlewa nĩ ma MCA. Tenda ũtũmana kwa ma MCA nũndũ nĩtĩnamasakũie, na vandũ va kũi ũtũthũkũma mendie kũi kwambĩa ngavana Malombe ngĩlwa. Tenda ũmatavye tĩmĩe kana ĩvinda yoo nĩ nini ĩla tĩnamasakũie, na maĩle kũnenge mwanya ngavana Malombe wĩthĩe nĩwathũkũma mwene nthĩ wa Kitui County ũndũ wamũtavisye. Ĩseso ya kũkunĩkĩla masyĩtwa aa ĩnaĩlĩte kũtwawa kyumwanĩ kĩĩ ndĩnamba kũũngamw'a ĩtina wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na ĩngĩ MCA wa wodi ya Mĩambanĩ ĩla yĩ Kitui kya Katĩ Alex Nganga kũweta kana ngavana wa kaunti ya Kitui nũnanenganie masyĩtwa aa e mũsele ũvathũkanu na mĩao, ũndũ ũla ũnatumisye spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo ongamya ĩseso yĩĩ na kũweta kana akomya mwolooto matukũ 7 ma mwai twathi. Mister Speaker, sir, His Excellency Doctor Julius Makau Malombe was sworn in as the third Kitui County Governor on 25th, that is Thursday, of August 2022. Whereas the members of the County Assembly were sworn in on 21st September 2022. Mister Speaker, the governor has a responsibility to constitute the County Executive Committee as established by Article 179 of the Constitution of Kenya 2010 to facilitate delivery of services to the people of Kitui. Mister Speaker, sir, by dint of Section 42(2) of the County Government Act, the governor is mandated to constitute the County Executive Committee within 21 days of the swearing in of the members of the County Assembly. Mister Speaker, sir, I am requesting for your considered ruling, sir, noting that His Excellency the Governor constituted the County Executive Committee on 4th of November 2022, more than 21 days from the day the County Assembly was sworn in. Ĩtina wa mũtalatala ũkũthakw'a mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, nayo nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, ĩnathandany'a valũa mesanĩ wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, valũa ũla wonanĩtye nĩwaĩle kũvikĩa kĩlaka wa mbunge ya kaunti ya Kitui o ũndũ ũmwe na ngavana wa kaunti ya Kitui. EACC yenda ĩnengwe mwanya yambe ũkunĩkĩla onthe ala moolotetwe nĩ ngavana Julius Makau Malombe kũtw'ĩka maminista ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui mbee wa kũthũimwa nĩ komiti ya mbunge, kĩndũ kĩla kĩnatumisye spika wa mbunge ĩĩ amba kũũngamya ĩseso ĩĩ na kũweta kana akomya mwolooto matukũ 7 nĩ mwai twathi. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsyokethye Makueni. Makamishena ana ma nzama ya ũsakũani mĩvaka, IEBC, ala meevathie na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũvĩtu, matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla Juliana Cherera, mena wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ ũkĩte kwĩtetea mbee wa kamitii ya mbunge ya haki na maũndũ ma mĩao kana JLAC. Amwe ma ene nthĩ sub-county-nĩ ya Kibwezi nĩmeyumĩlya kũkwata mbau ĩtambya ya kũvetangwa kwa makamishena asu ovisinĩ, angĩ moo maileana na ĩtambya ĩsu. Ĩtambya yĩĩ ĩnaumaniwe na petition inya ila inathakiwe mbee wa spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetang'ula, syonthe iyenda makamishena aa kũvetangwa ovisinĩ, vala amwe ma ene nthĩ maweta makamishena aa ta mesaa ũlikya nthĩ ya Kenya nduuthĩnĩ, kũu angĩ namo maiweta Cherera na anyanyae ta maũngamie na ũw'o. Kennedy Mũlinge, livota witũ kuma Kibwezi. Mũthenyanĩ wa Wakana na Wakatano wa kyumwa kĩĩ, mapetitiona ma petition inya sya kwenda kũvetanga ovisinĩ Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi maivika mbee wa komitii ya aki na maũndũ ma mĩao mbungenĩ ya katĩ kũelesya itumi syoo sya kwenda kũtw'ĩthya wĩa kwa makomishona ana ma IEBC, na makomishona aa mayĩkwatw'a kũtetea mbee wa komitii ĩĩ wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ ũkĩte mbee wayo kũandĩka livoti ya mũthya. Ene nthĩ sub-county-nĩ ya Kibwezi nĩmonany'a mĩũngamo yoo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ. Maĩle kwĩthĩwa manaendie ĩyoo na aselee ĩyoo nĩmo maĩle kwĩthĩwa manatie maovisi. Tũyaona me na thĩna wĩ vandũ. Na nũndũ kĩla makomishona maĩ na woni woo tofauti. Amwe ma ene nthĩ ala meũkwata mbau kũtw'ĩthya wĩa kwa makomishona aa na ala mevathie na mosũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũpresident ala manenganiwe nĩ Wafula Chebukati, maiwetete nthĩ ta yavanĩĩe kũlua nduuthĩ vaa Kenya na kũema kũnenga president ũla wasakũĩtwe ĩvuso ya kũtongosya. Namo ta andũ kwĩyondoa only ĩla uchaguzi, kula sya presidential peke yake siũtalwa. Tĩyoona ve na thĩna ĩla kula sya MCA, sya MP, sya women rep, sya ngavana, sya masenators. Lakini ĩla kula sya president syavikie, nĩsyo isiũtalwa na weethĩa nĩ ta vatongoetye maũndũ matekwelewa. Nĩmo mambĩĩe kũ raise issues syoo sya kwasya, "This is opaque, that is this, that is this," and that is very unfair. Na nyũmba yonthe kana group syonthe andũ makekala matekwelewana. Pelea kwĩthĩwa na vurugu na kũkekwata. Ũneeni ũla waleana na ũneene nthĩ ala matekwĩtĩkĩlana na kũtw'ĩthya wĩa kwa makomishona ana. Vataĩ na tension yoyote, kĩla mũndũ w'onthe nĩweetĩkĩlile na nĩtwonie nesa vyũ kana matangaso nĩmatangasiwe na Azimio yathi kotinĩ na koti yathi yeetĩkĩla kana mwene nthĩ nĩwamũie ũamusi. Mbunge, enthĩa nĩmũũthi kwĩkala nthĩ, mũtw'ĩke nĩmwaĩlĩte nĩ kwĩthĩa mũtiũngama ĩũlũ wa andũ ana, ene nthĩ ma Kenya maĩlĩte nĩ kwĩthĩa maendee na kũũngama na me wĩanĩ na maumisye maoni moo tofauti. Inyw'ĩ twĩmwona mwĩ vikaragosi na andũ mataĩlĩte kwĩthĩa maĩlĩte nĩ kũendeea, na ithyĩ nĩtũmũsyaĩtye mũno nũndũ mũitonya kwĩthĩa mũũngamĩte ũvoo wa kwĩthĩa mwĩ rais, mũtasyaa mũkethĩaa mwĩ serikalini. Hiyo ni serikali gani ambayo mnasema unataka kukua kwa serikali? Kwa hivyo wale wa upinzani hawako kwa serikali. Vala mĩlengo ĩlĩ nene ya kĩũteti vaa Kenya, ũla wa Azimio oka ungu wa Raila Odinga na ũla ũseũvĩte silikalĩ wa Kenya Kwanza ungu wa William Ruto, yĩna mĩũngamo kĩvathũkany'o kũkonya kĩlĩngĩsi kĩĩ kĩla kĩkwoneka ta nzikayonĩ sya mĩlengo ĩĩ ĩlĩ kũtata kwĩthĩwa na wasya nzamanĩ ĩĩ ya IEBC. Ĩtina wa mwene kĩvĩla wayo wa myaka 6 Wafula Chebukati na makamishena elĩ kũtia wĩa mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, na o ĩngĩ mĩlengo ĩlĩ yĩsisya ũsakũani wa mwaka wa 2027, amwe ma ene nthĩ maweta nzama ĩĩ ta ĩkwenda kũtheew'a na ũtongoi ũngĩ mweũ kũsakũwa. Tũkamaruhusu kũmaretain vo ũndũ twĩ aware kana nafasi ya chairman nĩthelile. Nĩmo matonya kwĩthĩa matonya kwosa position isu na ũkalika confusion katika nthĩ ĩno kwĩna election ya 2027 kana ĩla ĩngĩ. Nũndũ ĩla mũndũ weethĩwa na issues unconstitutional, already nĩvethĩawa na nzĩa ĩla waĩle kũtia ovisi, nĩ kenda kĩla ovisi ũkethĩwa wĩna integrity, na ũkethĩwa ũtonya kũtrustika nĩ international community, na ene nthĩ ma Kenya ala nĩmo akũni ma kula. So they embarrassed us mũno kwĩthĩa makĩyondoa o ĩla twendeesye uchaguzi na ũtanamba kũni. Na mayaonania ma problem, ũ thĩna ũla waĩ vo, makasya, "Ũũ nĩw'o thĩna wa Chebukati, kyeekĩa, kyeekĩa." Na maĩle kwĩthĩa meetie nyũmba yoo in order. Kĩĩ kĩyũka mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto na ndongoi ya ũlei Raila Odinga kũkũna na mĩelekano mĩtandaonĩ ya mĩkumo ĩkonelye kũkonya kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ Ruto eweta makomishona aa ta maendie ũkomonĩ ũmwe na ngwatanĩo ya Azimio Oka, na ta maĩle kũvetwa kwĩanana na mĩao nake Odinga aimũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũkũsukuma kũvetanga makomishona aa kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Rais nĩwaneenie ĩtina wa atw'ĩka nĩwatangazwa, asya kana nde mũndũ wowote ũkatw'ĩka nũnĩũsũanĩa, nde mũndũ wowote ũkatw'ĩka nũnĩũmwona kĩwango tofauti na kĩla waĩlĩte kwĩthĩa ethĩiwe ena maoni tofauti katika maũndũ ala maendee kwĩthĩa aitw'ĩka rais. Ithyĩ nĩtĩũseng'a mũno nũndũ ũmũnthĩ entha rais nũtonya kwĩtha mbunge katika State House, na akamanenge go ahead ya kwenda kumya mamindo ma commissioner. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Livoti ya Ken ndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, ĩndĩ nendete ũthyũmũonĩ eka nĩsome maũtũmani ala wendee na kũtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wa mbee na Ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. Ũno easya Raila enũke express mpaka Bondo aeke Honorable Ruto mwanya athũkũme Akenya. Na ĩndĩ ũngĩ easya atĩ Kalonzo ekĩta kwona ũu aeke ũsitwanga mbaĩ nĩ Dominic Makau, nĩ Kaviti ngalĩko sya Makĩndũ. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook ve mũndũ ũkwasya atĩ, nĩsĩ nesa Kalonzo akasinda Ruto 2027. Kwanza Njaluo sinaisye kana syĩna ndeni ya Akamba. O vaa Thika Kiganjo, twĩ vamwe, ũsu etawa Josephat Hampleman, na wa mũthya nĩ kenda nĩthi ũthyũmũonĩ, etawa Faith Kalunda. Easya Erastus, ũvoo waku kũũ Athi River, mĩtambo yĩ sawa, Sasa mambo ya Kalonzo na 2027, wacha ikae tu kwa ndoto. Kalonzo nĩwatũvũthisye ĩla watw'ĩkie mũnini wa mũsumbĩ, ĩndĩ Ũkamba no kĩĩo. Ũsu etawa Faith Kalũnda. Etawa ta madam ũmwe tũthũkũmaa nake vaĩtwa Faith Kalũnda. Atiwa kwoni na kũu Kĩtui Sombe. Ndũkathi vaasa nũndũ ngũsyoka, ngũsoma maũtũmani ma YouTube. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo? Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, nĩendee na kũmanyĩthya na ndaendete na maũvoo, eka nĩsome motũmani o manini. David Mũtemi, Black Panther, embĩa, tavya Akamba tũvande mĩtĩ kwa wingĩ. Nĩw'o, o tondũ mũndũ ũĩ, David waweta, nĩw'o tũvandei mĩtĩ kwa wingĩ. Kanũke vaa nĩsome motũmani me vaa ma YouTube, o tondũ nathanĩte ndithi ũthyũmũonĩ. Ve mũndũ ũkwasya, yu Kalonzo nzĩa ĩ wasi, State House direct, ũsu etawa Stanley kuma Makĩndũ. Nake Josephat Ndamũke akasya, ĩsu ya SKM nĩ ndoto, na ĩndĩ Hussein Hussein. Justin Kĩtongethya, asanti, na ĩndĩ Florence Mativo nĩ mũvea. Twende na maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ, amanyĩw'a me ũthyũmũonĩ na angĩ mavanĩwe kwambĩĩsya mĩtiani yoo ya mũthya wa mwaka kyumwanĩ twendete. Volisi Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmendeka makwatĩanĩe na maovisaa kuma mũvĩanĩ wa kũsũvĩa syana Ũkambanĩ ũsu nĩ kana kũivetangĩa mũisyo wa kũtekwa nyara. Wĩtano ũũ waumwa nĩ Elizabeth Kavoko, ũla nĩ ũmwe wa maovisaa asu ma kũsũvĩa syana Ũkamba ũsu wa Mwala, ũla ĩngĩ wenda o namo asyai kwĩkĩĩthya kana nĩmeethĩwa maisũvĩa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mbua. Daniel Mwongela nũvikie Mwala, na yĩ vaa nĩ ngewa yake. Ũmwe wa maovisaa ma ũtetea maũndũ ma syana Ũkamba ũũ wa Mwala ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwaumbũla kana syĩko sya syana kũtekwa nyala, na ingĩ kwaa, na ingĩ kũvukywa, o ũndũ ũmwe na ingĩ kũlika mĩtuonĩ mĩthũku nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno, vala yu wakũlya maovisaa ma ũseseei Ũkamba ũũ wa Mwala na ala angĩ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na ũkwatĩanĩa na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya kũtetea syana nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ yĩĩ syana syĩ ũthyũmũonĩ sineethĩwa siilika mĩthũmbĩnĩ na ingĩ kwaa. Tũkũlya asikalĩ maitũ, volisi sitũ ila syĩ nthĩnĩ wa county government, methĩwe me metho nũndũ wa andũ asu maendee kidnapping, pia na ala angĩ mekwĩka defilement kwa syana sitũ. Wĩthĩe silikalĩ ĩmwatũtetheesya, asili, machief, village managers, kĩla ũmwe ethe keen kũsũvĩa syana ĩũlũ wa kidnapping na kũsũvĩa syana sitũ syĩthĩwe na mũuo. Vaa ĩngĩ Elizabeth nĩwenda asyai kwĩtha maisũvĩa syana, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mbua. Ndaelesya kana nĩvatonyeka ũkakũsĩwa mbanga ethĩwa syana nĩsiũlũkywa na kũthi mbũsĩnĩ vate ũseseei wa asyai. Ai, twĩkũlya nĩ kana ũsũvĩe mwana waku aithi kĩla vandũ, wĩthĩe wĩ makini mwana waku aendie va, na wĩ na ũkũlyo aendie va, nĩ kana tũikethĩwe na cases mbingĩ sya syana sitũ kwaa, kana syana sitũ kwĩw'a nĩsyũwaiwe. Kwoou twose caution ta asyai, tũsũvĩe syana, na silikalĩ tũtetheesyei kũsũvĩa syana sitũ. Ĩngĩ ndokĩlya kĩĩo kyake kwa ngavana wa kaunti ya Masakũ, ũla wamwendaa atetheesye ũtalo mũnene wa amũika ũla wĩ mĩsyĩnĩ na ũtaaĩsa ũkwata mawĩa. Ndaelesya kana syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno kumana na amũika kwĩtha mate na mawĩa, na aingĩ moo kwĩkala ivalonĩ sya kũĩĩa mĩlaa kuma masaanĩ ma kĩoko nginya masaanĩ ma wĩoo, vala waelesya kana ethĩwa amũika nĩmetha maikwata mawĩa kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ na kũtetheew'a na mĩlati yĩ kĩvathũkany'o, nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ ũvuũkyo kwoo. Ana ya kũtetea syana sitũ kuma kũu mashinani, wĩthĩe syĩ na mũuo, o na kũya mũsyĩ wĩthĩe iina violence, nĩsyanewa haki syoo na syĩthĩwe na mũuo wa kũsoma. Kĩla kĩngĩ, mũika nĩ mwingĩ kũũ, nĩtwĩkwenda wĩa kũu mashinani, kazi kwa vijana, nũndũ twĩthĩĩtwe tũithũkũmwa ĩ matinga. Mũika witũ ĩtũkũlya kwa ndaĩa, mũmamanthĩe mwanya wa kũthũkũma kazi kwa vijana, wĩthĩe nĩmeũtetheka kwa nzĩa ĩsu, maiũya mĩraa, maikũi kũnyw'a, maikwĩkala idle. Nĩtũkwenda mũika witũ wĩthe wĩ engaged nthĩnĩ wa mawĩa. Mheshimiwa, kwa ndaĩa, nũndũ nĩtwĩsĩ wĩ mamu witũ, ndũeka mũika witũ ũendee na kũthĩna. Nĩtũnaũnyuvie kwa kwenda, tetheesya mũika witũ ũkwate wĩa, ũkwate kazi kwa vijana, ala mena mavalũa matonya kũenda mbee, wose mavalũa moo ũsisye wĩthĩe nĩmakwata mawĩa. Wĩtano nĩwĩthĩĩtwe ndũnywa kwa asyai nĩ atongoi kĩvathũkany'o nĩ kenda mavikĩe ũsũvĩa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ me ũthyũmũonĩ, na ala angĩ maikwatĩwa kwambĩĩsya mũtiani kyumwanĩ twendete. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mawelĩ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Minista wa ũtalii, nyamũ sya kĩthekanĩ na kĩthĩo Mwandu Penina Malonza nĩwathana kũminũkĩlĩlya mũlati wa Ronald Ngala Utalii College, ũla wĩ kauntinĩ ya Kilifi, kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mũvĩa wa ũtalii ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ o vamwe na Kenya yonthe. Aineenea kĩsionĩ kya kwĩtanĩthya kya Kibarani na kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ya kambuni wa simiti wa Mombasa Cement na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa, Malonza nĩwaweta kana ovisi wake nũkwambĩĩsya mũvango wa ndambũka mĩsyĩnĩ kĩvathũkany'o ya kĩũtalii nzikayonĩ sya kwaĩlya mũvĩa ũsu na kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Angelina Musee nĩwe wĩna ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mwandu Penina Malonza nĩwaweta kana ovisi wake nũvikĩĩa kwĩkĩa mawalany'o me mwanya na kũkalata mũlati wa Ronald Ngala Utalii College na ũla wĩ ngalĩko sya Kikambala kauntinĩ ya Kilifi, na ũla ũkuĩte kĩlungu kya myaka mbee wa 10 kũminũkĩlĩĩlw'a. O na ĩtina wa selikalĩ kũvatha kĩmanza kya silingi bilioni 11, minista ũũ nĩwathana kũũkalata mũlati ũsu nĩ kana ũvikĩĩe kũkĩlya sekita ya ũtalii ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na nthĩ ya Kenya. I'm aware of Ronald Ngala. Is a project, is really an iconic project for the Ministry of Tourism. And I want to say that this is a project that has stalled for a short time, but as you know, there was a transition between the ministers, and therefore that is my project, and I believe that I will complete it soonest so that it can benefit not only the people of Coast, but also the people of Kenya. Again, you know, that is part of Utalii College in Nairobi, and therefore, you know, Kenya is known for its training. We have our trainees all over in the world, in Dubai, everywhere, in South Africa. And therefore, that is the purpose why we came up with Ronald Ngala. And again, I know it has stalled and we will be completing it very soon. Nĩ kana kwaĩlya na kũkĩlya ũkwati wa nthĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtalii, minista ũũ nĩwaweta kana nĩmakwambĩĩsya ndambũka sya mĩsyĩ mĩnene, ndambũka ĩla ũkũweta kana ĩkatwaiwa kyeleelonĩ kya kwaĩlya ũtalii na kũkwata atalii kuma nthĩ sya nza. I want to promise, as Minister of Tourism, we're going to start what we call the city tours. Mombasa is adorned with a lot of touristic sites, and we have gone to other countries and we have seen there's a city tour. Whatever we have in Mombasa can be an experience for a tourist who comes here for a city tour in the morning or in the evening. Ũũ woka kavindanĩ kala minista ũũ watambũka vaa kauntinĩ ya Mombasa kwa ĩvinda yake ya mbee ĩtina wa kũlika ũtongoinĩ, vala etambũkĩte kĩsionĩ kya kwĩtanĩthya kya Kibarani, vala Malonza wakathĩĩa vanene nzikayo sya kambuni wa Mombasa Cement kwa kũseũvya kĩsio kĩu kya kĩũtalii na kũnengane lĩu kwa andũ ala mate na ũtonyi vakuvĩ 40,000 kĩla mũthenya. Aiweta kana nĩmakũendeea na kũthũkũma me mũamba kwaĩlya ũtalii. One person we're looking forward to honor because of the great work. Again, he's actually partnering with me in the area of tourism. I've seen the ostriches, I've seen the ducks, and he's providing free experience of our Kenyan people and especially the poor people who cannot afford the fee to go to the park to see an elephant or even these ostriches that are here. And therefore, I want to say that this is somebody who is really not only giving service to God, but he is also partnering with this government in a great way. If you look around here, Makupa Roundabout is one of the best roundabout in Africa. It is emerging to be a world icon right now. And if you look at many other areas, the beautification is being done by Mombasa Cement, and we really appreciate this gentleman for the kind heart that he has to our community, and we as community members, we thank him very much. There are about 150 people who are tirelessly working 365 days to make this happen, to make this turn into a reality. Approximately 40,000 people are being fed a well nutritious food here. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, minista ũũ nũkwĩkwatĩwa kũvokea atalii mbee wa 800 kuma nthĩ sya nza na ala makoka na meli nthĩnĩ wa poti ya Mombasa, walany'o ũla ũvanĩtwe kũkĩlya ũtalii vaa kĩsũanĩ, na mũno mũno kavindanĩ kaa twelekele maũtanunĩ ma Christmas na mwaka imbya. I'm here on a mission. I'm here to receive the Odyssey cruise ship that is landing in tomorrow. And you know, for 20 years, we've never received a cruise ship coming with tourists to this nation. And therefore, for us as people of Mombasa and as people of Kenya and as my ministry, is a great honor, and we celebrate this because, you know, tourism has really gone down for the first few years, but we see the recovery from the pandemic, and we're happy as the city of Mombasa. Again, Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.